Fermandaro bibe asparê mayna Xerxalo, mayna Çaro, mayna Xijgoro. Wa ez bibî karwana, wa ez bibî qerwaşo, wa ez bibî mişagê mayna delalo. Ma verê xo bi deştano, ma zî medenîyetêk înşa biker, awan biker. Wa welatê ma zî bibo gulistano, wa welatê ma zî bibo bax û bostano. Wa şarê ma rê dermanêk peyda bibo, ma birîna xo derman biker, ma daruxane ra bigêro. Se beno ya Rabbî, qedera ma zî aker, ma rê zî gulistanêk peyda biker. Ma derd û kulan ra weta ker, dûr ker. Şeref bid ma, medenîyetê ma zî ma rê awan ker. Ma ehlê qelem ker, ma ehlê kitabî û defter ker. Ma ra dûr bipaw, ma ra dûr bipaw xijvarî û gijvarî. Gelê şar ma, way biray erciyayê, emiş ma hê Darênî Dîwûn Mad. In bername ma nomeyî Dîwûn Ma û her şewê şemî, hemê şewê şemî ma hê dîwûn di, emiş iz meyman ma erciyayê hê îtya di, ma yo bername û weş înşallah virazên. Almonya ra yo meyman ma esto, Burhanettin Dağ. Şima televîzyonu ra zî, înternet ra zî şinasnên. Ma tira pers ma est, ma tira persên. Seyda, ti xeyr ûmê. Xeyr mîyon de, sarê şima ser. Şima senîn, silomet înşallah? Elhamdulillah, Allah razî. Teşekkür ken en fırsat şima do ma. Ma şar xud xeber dûn. O çî ma zon, ma vûn, teşekkür ken pîyornonir, mîhman giranqedrî heytîya, şair ma ezîzî heytîya, ercayê heytîya. Ma pîyornonir teşekkür ken, dîwûn, dîwaneko girûn. Belê. Gelêk şair îtya est, şair erciyayê mîn Zazû her kes şinasnen, hê îtya ma inkê dûn şinasnayîş. Vêr enîn îtya sazgar ma est. Yo saz esto, yo gîtar esta, sobna zî dêrbaz ma estî, dengbêj ma estî. Yo persîn est. Mi ra çend verîn persê, mi va Seyda bîyer, ma yi ra persên. Derheqê muzîkî di, sazî di, şîîrî di, dîn Îslomê von se, ayd. Bismillahirrahmanirrahîm. Ez pîyorê temaşegeron û gueşdaron ir silom ken, hurmet ken ve sihet û selametê pîyornon Homay cuarîn ra teleb ken, wazen. Dîn Îslomê o çûg tabîî û fitrî û yo îhtîyacê tabîî û fitrî însonon tek red nîkön. Musîqî veya musîq veya muzîk, wextê ma onên heta hetê xwu, her cad, her mexluqid, her taîfed, mîrçikon ra bîyer, heywonon ra bîyer, qincîyelon ra bîyer, pîyornon yin gore yo musîqî yin est. Ve ma zî hê aya korot, ma zî hê mîyon ayinid. Heta mîyeşnê wextê ti zel cenên, mîyeşnê zî gueşdarî kên. Ey şonêk zaf hol, hol zel cenên, ay hol îşkên mîyeşnon. Erebon mîyon meselan deva ayik vengî weş vêrnîd şin ve pê veng weşe deva yi taqîb kena şina. Yanî yo çûg tabîat însonon, fitrat însonon id est ve fitrat ayî wazon, tabîat ayî wazon, veng weş, seda weş, awaz weş, yanî yo varon, wextê varon, yo melodî, wextê yo çatwî saj iz, yanî mêrik o veng varon ra weşîyê yön veya meselan xişîyê daron ra veya ma veten okê kaşon wişena aya wişîyê ok ra, eni tabîî musîqî yo. Tabî kî musîqî wextê ti veng veya sowt veya vate ti yo aheng dûn ci. Aheng zaten tabîat însonon id est. Musîqî herom, tabî musîqî, her musîqî veya her çîzîk helal nî, o çûg hissîyat înson eger hêt holê ya, û his înson tehrîk kön ve teqwîye kön ve kön xurt, kön qayîm, o musîqî, tabî kî musîqî helal. Îmam Xezalî Suleyman Ed-Dîranî ra yo rîwayet neql kön Kîmyayê Saadet id, vun musîqî tawe teber ra zerrê înson nifînun. O çîko zerrê înson id aye fînun hereket. Aye ra vun ey însonik hol zaten fikir yi hol, düşünce yi, hissiyat yi, duygu yi hol, aye eger zaf musîqî gueşdarî bikir se, aya hole zerrî yin daha bena hol, daha bena rind ve yo însonik xirab ib se, awiz gueşdarî bikir, tersine eynî o qede tesîr virazan. Ez yona mîsal bid. Meselan varon, wextê varon yo ardik rind ib se, sumbul û gul û vil tira vejên. Eynî varon, wextê yo cag latum ib, çumur ib, uca zik yanî boya pîs o, vaş xirabin tê vejên. Tîj iz eynî o qede tesîr yi est. Ama maalesef tarîx Îslamê di yo çend heb yanî xetê pîl bî, yo xeta iz ina bi nome meselan huner ya, sanat ya, çi gure ko viraze, ma vat ina herum, ew herum, ew herum, ma tepya mend. Yanî buynan Quran akiren, yanî Hazreti Süleyman heykel viraştên. Ayet öz. Herum, helal est, yoz îbaha. Mubah est. Aza yan inkî uca. Hot bîna, hunciz vate Îmam el Xezalî vate ismun, "Men lem yuharrikhu rebî ve ezharuhu vel ud ve evtaruhu fe innehu alilul mizac leyse lehu ilac." Yanî yo însonik vun o gul o vil o aya vate mîrçikun, wendişî wiçguçê mîrçikun ve eger yî yo tesîr nivirazen ve o saz veya ud ve têl yi eger yê yo tesîr nivirazon, yanî yo his, yo his hol, yanî ci nidon, yo heyecan tê nivirazon, se ene demek, yanî tabîatî di yo niweşî esta ve îlacê na niweşî zik çin o. Ene vatê kom yo? Vatê Îmam Ebu Hamid Muhammed el Xezalî hem Îhya Ulumiddîn id vun, hem Kîmyayê Saadet id vun. Çünkü Îhya Erebî nuşt, Kîmyayê Saadet Farisî nuşt. Ay ra o çu yanî tabîî yo, aw herom nibin. Hot bînaz, tesîrê musîqî înson sera virazon, bi o tesîr gore, meselan, yon helal ve herom bîyayîşî aw o. Eger yo, meselan, aşq watan yo, muhabbet deyk o, bayk o, fedakare ya, însonete ya, tabî ki en musîqî, yanî musteheb, hol, ti gueşdarî bikir, daha zaf ti pê hêt holeya xwu dun. Ama musîqî biyor, yanî sofrê nizon, meselan, reqît û fuhşa û munkerat û xirabe ser ê çîyonî vaj ve daha zaf hêt cinsîyeta, cinsêya ve bin nakira, yanî o het ra xeber bi. Tabî ki o musîqî, musîqîyo xeyrî meşru. Yona çîz esta, enê zik gere ma bizon, helal ve herom dîn Îslamê de eger heyat ma se têpê se, sera 20, yanî helal ve heram, sera 80 vun dairetul firag veya dairetul îbahe veya dairetul mubah. Yanî o daîrog mubah, en daîre musîqî hote, sanat hote, huner hote, meselan vêwe hote, cenaza hote, mewlud hote, in hin bin kultur ma. Ê gurunî ma en daîro mubah id kên, eger ew helal ve herom ig, yanî açiq Qur'onî Kerîm id ve sunnet peyxamber id bölü biyo, muxalefet ay nikir se, enî pîyor helal. Inkê mesela mîsal, ez vêwun ra, her mintiqa, her çî gore, yanî yo vêwe yin est, yo weşîye yin esta, keykerdiş yin est, ama o çîyog meselan herom, cinî cumîyet temin kotiş, aw qebul nibin. Ve ay herom a. Ama hetmene cumîyet ayrî key kên, cumîyet yona ca key, cîya cîya key kên, weşe virazen, çî virazen, kesinlikle ene ti nişkên vaj ene biyor herom. Heta bişê meselan, ma yo ca sohbet keden, Şêx Elî Riza Efendî veten ome Tons, uca Tons de xwu rê vêwe nabiro, ome Mehmed Zekî Efendî û Şêx Elî Riza Efendî bay min neqil kerd. Va tira îta hey vêwe kên, hey govend kên, va xwu şirin govend bikirin, ma îta xwu rê sohbet kên. Yanî îhtîyacê înson bi weşî esta, kêfweşî esta, musîqî esta, govend esta, ina esta, ay esta, ama eger yo fesadê virazîyo, yo exlaqsizê virazîyo, meselan, vêwe ti bîya reqî bişimi veya vêwe cinî cumîyet temîn kur, mehrem, namehrem, o hudud wextê merdim ay biyar çînye bikir se, ina tabî kî nibena, ama heqîqeten eger ez musîqî niviraz, ma niviraz se, nafir qij ma şin musîqî ê bînun gueştarî kin, başqa çîyun gueştarî kin. Wextê dêr ma, inkên dêr hê yên vatiş, yanî ma hê gueştarî kin, herome ha kuncê inîd. Kuncê yê herom. Yanî ma hê gueştarî kin, awg meselan çinê nomeyî. Ey şaîr ma hê vun, ayig mêrd, ayig şî, ya zulimik bîyo ayo vat, veya hesret watan vat, veya ez niweşa, taşa, ti qey nomeya. Yanî pîyor însanî, duygu însanî, ma însan, însan îhtîyacê yî musîqî esta, zaten musîqî sîqaye ra yon, okdayîş, okdayîş çin, okdayîş, yanî ruh însan ve mezg însan, qedo yanî beden ma sinîg îhtîyacê yî bi wer esta se, ruh ma zî îhtîyacê yî bi wer esta. Wer îlim o, îrfan o, musîqî o, qiraat o, Qur'an o, wendiş o. Heta Peyxamber aleyhîsselatu wesselam wextê vun şima Qur'an wunên, veng xwu weş kiren ve be veng weşa Qur'an biwunen, yo hîkaye de şima vay. Se'dî Şîrazî yo roj yo ca ra şin, yo ho Qur'an wunen ama yo veng bix ho pa, vengî çê weş nîyo. Vun tê sekin? Vun ez qê Homaya Qur'an wunen, qê Allahya Qur'an wunen, wa millet gueştarî bikir. Ya vun hon 10 qatun biyar, qalê pê en venga Qur'an mewun. Kum ben venga Qur'an gueştarî bikir, Qur'an ra zî remin. O veng weş muhîm, melodî muhîm, aheng muhîm. Yanî bîeynî nibin. O enqede her çî ma kerd herom, herom ma her çî ra tepya mend. Hocam, yona mesela bî, ez, ay şaîr. Enê mesele çî muezzîn ya. Yo cumîd vun, yo muezzîn vengî qet hol nîyo. Ma xam îste çin yo. Tamam. O yo ruej, di ruej, yo ser, di ser cemaatîn aciz ben. Vun enî ca verd, vun engure ca verd, ma hîn aciz bî, vun ez vêşnûna, vun çê çî bidîye mi ez şêr. An bînatey xwu pero dun arîye, o mîsal pê pero êrê 5000 pero top kên dun ci, o vun hîn engure ca verde, ma hîn aciz bî, en veng tu xirabin. O dun ra şin, dun ra şin o cemaat ra yo ten, bînate ra çend ser vîyeren şin yona şehîr. Şin onyen o muezzîn o uca. Vun ya merdim vun, tu biyan gure ca verda tu ome bi îtya. Vun, wellahî mi îtya wezîfe girot. Vun, o perek şima do mi 10 mislî teklîf mi kên, vun e ca niverden. O mîyarî tira vun ca mever, vun ti hema ca nivêse, 10na misil zî tu ra bixelîs. O yuna mesela zî esta, yo mîyarik şin, Îngilîz şin Qahîre, hinek yo kitab id ma wen. Qahîre di weş ezon wunen. In ezon Çolîg iz weş, zaten ma îtê inê zî raştê weş wunen. Ezon wunen, yo Îngilîz ben Îslam. O het yerî ez ene şin hetê pîramîtuna yo Ereb xwu kîra kön, vun pê devawa mi ber. Ereb zon ene Qahîre di bîyo Îslam, ezon Ezher, mescid, cumî Ezher gueştarî ke. O ser ra ra zon yo mîyerik uca ho ezon wunen, vengî zik zaf xirabin. O ene deva ha bîra bi sur'ata rumen, umbazî vun qey ti hen ecele kên. Vun wele ene nîmroj yo ezon eşnawit bîyo Îslam. Eger ezon yerî îte beşnawse, ez tersan hone bin gawir. Ez yo qede ha rumen wa en ezon neşnaw, o tira bixir. Veng weş, weş yanî, yanî hakikaten tesîrî est. Veng weş, weş. Veng weş iz ma de Cihangîr vengî weş. Cihangîr yo dengbêj restore kerda, viraşta, o Cihangîr mîkrofon wa tu de, kerem bikir. Verê ci program ma zaf weş, ez teşekur kena seyda. Tabî sêrkerdê ma bawer kenê ke vengê ma weş o. Ez bawer nêkena veng weş o la ez zerre ra wenena, zerrî ra wenena, ay ra weş êsen. Seyda Burhanettin rê dîyarî kena. Way fermano, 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 fermano. Fermanê şarê ma De vajêne se beno halê ma yo. Şarî semedê şarê ma dinya kerda tarî wo. De vajêne. Ma emro cuyeyê xo gazana koyana romito berdo. Şarî deşt kerda ware, şarî deşt kerda keye, ma rê koyî bîyê welato, ma rê bizo meşna bîyê qedero. Veng bidêne mîre û begon û sultanon o. Veng bidêne aliman o, veng bidêne şêxon o. Wa şarê ma rê fetwayêk peyda bikerê. Wa qedera şarê ma zî abibo. Şarî rê helal o, ma rê heram o. Fermandaro bibe asparê mayna xerxalo, mayna çaro, mayna xijgoro. Wa ez bibî karwano, wa ez bibî qerwaşo, wa ez bibî mişagê mayna delalo. Ma verê xwu bi deştano, ma zî medenîyetêk înşa biker, awan biker. Wa welatê ma zî bibo gulistano, wa welatê ma zî bibo bax û bostano. Wa şarê ma rê dermanêk peyda bibo, ma birîna xwu derman biker, ma daruxane ra bigêro. Se beno ya Rabbî, qedera ma zî aker, ma rê zî gulistanêk peyda biker. Ma derd û kulan ra weta ker, dûr ker. Şeref bid ma, medenîyetê ma zî ma rê awan ker. Ma ehlê qelem ker, ma ehlê kitabî û defter ker. Ma ra dûr bipaw, ma ra dûr bipaw xijvarî û gijvarî. Çiman ser o, weş û war bê. Homa saet weş biyar, tu hesir ma çimû ra ard. Zerrê ma iz helna. Homa tu ra razî bo. Kum bon, ma şima ra pers. Yo Ramazan, hazir ya yo şiir. Wa şeway ma hemin xêr ib. Ma etê amo me yo ca. Inkê ombaz ma yo qesîde weş vat. Aslında qeder Zazun o qede nîyo. Yanî ama maalesef o qede tu ez zon, tu kelamaya nîşta, eta pîl ma vêr ma, ez heminir zaf zaf teşekkür kena, Abdullah Narin hocam. Hocam ma va, watik yo însun, va watik yo çik vun, yo çik nusen, yo çik zon, va zerra û mesa dej bise, o dej yi don tever. Çunkî înson çare dêj xwu zerrê xwu nîşken beden. Ti sek bik ti dondon xwu pîyan, ti xwu çend xwu pîyan se îlla kî dêj tu, tu don teber. In vatê ma, in kelûm ma, qesîdê ma heme dêj ma ra aslında vecên teber. Ez ayka ma temaşe kerde kên, ma hemin ir zaf silimû kên. Abdullah Narin Xoca mi rê ma zaf zaf teşekkür kên. Çunkî serûna ser, yanî mucadele ma, gayê ma, amaç ma, ma vun ma qey zon xwu, ma pê pîlon xwu, ma cê yin ra yin dima şû. Ma gelek çita ma bi dest û mese ma aye bik. Ez etya yo, etya on, Serkan birê mi. Ma qey ayka gurbetî de, tûnê şinî qeder, va merga pey gueş înson a. Ayik şî nîşkê bîr. Tonun cenaze yena. Maz va heywax bira. Ayik şî, ayik nîşkê bîr. Ma qey gurbetî ma vac, heywax bira. Tu xatir waşt, şî Çolîg ra, ma nîşkay vac, meşu bira. Çolîg hê ça, Almunya ça, ti senî şî, ti senî şî, de vac bira. Heywax bira, heywax bira. Ti senî şinî ma vîra. Tu hadir eşt, tu hadir eşt in cigêr ma. Heywax bira, heywax bira, heywax bira. Daim ha tim pers tu kena, çim ye cehdi tim bermena. Ma senî vac, ma senî vac ti merd bira, zalim gurbet, zalim gurbet, ax Almunya. Heywax bira, heywax bira, ti senî şinî ma vîra, tu hadir eşt, tu hadir eşt in cigêr ma, heywax bira, heywax bira. Aşqî Çolîg tim tu zêr dib, kelamûn tu d, dêrûn tu d, çiqas delal ti yew xort ib, tu ma, tu ma ca verda şî bira, tu ma, tu ma ca verda şî bira. Heywax bira, heywax bira, ti senî şinî ma vîra, tu hadir eşt, tu hadir eşt in cigêr ma, heywax bira, kekên bira, delal bira, heywax bira, heywax bira. Çayê berbena, çayê jîbena, çayê berbena, çayê jîbena. Derdê to çik o, mi ra nêvana. Namê to çik o, mi ra nêvana. Dewê, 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 zalima dewê, dew emser vera bîya kewê, dew emser vera bîya kewê. Bonê yara dewra doto, bonê yara dewra doto, yara min ma rê nanê rayîn poto, yara min ma rê nanê rayîn poto. Çayê berbena, çayê jîbena, çayê berbena, çayê jîbena, derdê to çik o, mi ra nêvana, nameyê to çik o, mi ra nêvana, wî. Temaşekarê ma, genc ma, kede zerrê ma helnenê, ma ci rê teşekkür keno, ma tira razî bo. Ramazan, tu şîîr wend. Serkan, ti hîna xeyr ome. Her hefte ma tu bînatê xwu di wazên. Weş ti saz cenên, teşekkür ken. Sobna meyman ma Çolîg ra ome. Sinan, Sinan o îtya. Sinan, ti xeyr ome. Sarî çimû ser ome. Sinan hem nuştkar hem bestekar. Ma tira, yi ra zî gueştarî kên. Yadîn de yo mîkro çend qal bik, ti têna dew dew gêrê. Selamünaleyküm, gelê temaşekerdin. Şima pîyer xeyr ome, mizafir ma est. Hurmet kenê pîyernir. Gelê temaşekerdin, Ziyadîn Babacan, zon şima zaten. Ez ha kanal ma d program virazena. Abdullah Xoce rê teşekkür kena. Ma dawet kên, ma ome genc, ma dar yenît. Zaf değerli konuk ma est, gerçekten. Yani Ramazan Bingöl otiya, Ahmet Çiçek otiya, Yusuf Xoca otiya, Sinan Birem otiya, Ustad Cihangir otiya. Zaten Serkan mi şima ra vatib. İnşallah her tim o program ma d. Nusrettin ost, ayrıca mizafir ma est, şima pîyer xeyr ome, hurmet kene. Abdullah Hocam, program tu zî xeyrlî inşallah, hurmet kene. Musaade şima bibse ez vuna wa Ehmed birê ma başlık yo şîîr ma ra wa wîz vaj ma yena bi inşallah. Ez silmate Allah şima pîyerin serib. Abdullah Hoca. Ehmed, şîîr tu hazir, uca ra pê Burhanettin Hoca ra ma yo pers ma est. Yo, şima. Tabii ki şun şima pîyorun xeyr ib. Zaf qîmetlî, değerli şaîr ma est, mala ma etîya, mala Burhanettin ta Almanya ra mo etîyo. Vernî wext xeberdayîş başke mer zaf, zaf hol yo xeberdayîş ke. Cuwa pê umaz mer yo dêre zaf weş vay, Ramazan birê yê zî yo şîîr weş vay. Wirdi ma zî yo dêra derdlî vay, ez zî semed eşqê şimer yo şîîr bon.